2017-or mazé eggúa añára Arkan zobinor mazé abas foida óiye, ze abas uwar mazé niki zoledde gór, fuaindor hañdani, maincór uzara. Añárar eggúa Ruáingga koum, zibáre niki nizor dece todde nizor banabó, nam or nicána dó duniyattún añzá felaiyé. Bormaye añáráre bacinda hoiyé, ehón fura duniyaye añáráre rifuji hoór. Insánottu eggúa endilla cómo guzori zagói de, ze cómo uáye niki sirif nizor koumoré bóli noó, fura duniyar koumoré taajub gorí fele. Añárar acá boraica, añárar kúci aci zindigiré kiliyar faní faní gorí fele. Añára Ruáingga musolman sáde aijja bóli noó, yar boóut bosór age lóti añárar háñtdada, fordada, beggílin táiyoré aiccé. Bormaye noó añáráre nizor banaiyé, noó añáráre decór hókdar banaiyé, noó añáráre eskul diyé, noó añáráre hospital diyé. Bormaye añáráre ki diyé? Toi baade aiccé 25 August 2017, yáni jenosaid hoódde, jenosaidor din ibá. Toi ibár mazé de Bormar militariye añárar Arkan zobinor mazé ARSA-r etek bóli hoi ze operecon niki solaiyé, ibár mazé héndilla 700-or uore fara ókkol zolai de felaiyé. Héndilla házar házar manúic mari felaiyé. Héndilla fuaindóre onot mela diya, gór zola diya, héndilla maiyafuaindóre bolatkar gora, rep gora, héndilla lak lak manúic gór bari iri diyóre dóu. Lekin kaháni yián sáde sirif zulum óiye de héndilla bóli noó. Zulum ói baade yó sáde manúic ziyata toi accíl, kessúye maa hárái felaiyé, kessúye baf hárái felaiyé, kessúye fuain hárái felaiyé, kessúye bái hárái felaiyé, héndilla boóut kessú hárái felaiyé. Lekin ummid tán no hárá. Honnán en hoilé nizor decót wafes, nizor decót zaibou de híyan. Dilor mazé ummid loiyóre sáde Bangladec uzu giyé goi. Bangladece yó sáde cúndor gorí sef gorí loiyé. Kiyá en hoilé mozlum koum héndilla hál façi, héndilla doriya háñsuri, gór hárái, fuain hárái, maa hárái, baf hárái, zehón aigiyé goi Bangladece táibolla zaga diyé. Lekin yiánor mazé nize bad ekkán gór no accíl, nize bad ekkán zaga no accíl, yáni kessú no accíl. Ziín niki añárattún accíl, iín sáde añára zeçé age accílam, ze decór mazé accílam, hé decór govormente sáde añárattún kiliyar hári loi felaiyé. Duniyar beggúnottún aró dhoóñr ekkán rifuji kemp, Kosbazar Bangladecór rifuji kemp yián. Te yiánor mazé beggún to accíl, lekin ekkán cis no accíl. Honnán en hoilé zindigi. Ere añáráre honó meheman bóli hoi raikké de noó, lekin añáráre meheman hoito ainné, añáráre raikké de ziyólor hodinnan. Ere añárattún hár ekkán din, hár ekkán noya musibot. Añárattú ekkán entezar accíl, ar ekkán kúaf accíl. Duniyai sáde añáráre modot to gorér, lekin mosala modotor noó, mosala óilde insafor. Bormaye añárar uore ze zulum ín goijjé, inor insafolla añára entezarot mazé accílam, añára yiánor kúafor mazé accílam. Zeéñtte duniyaye añárálla bóli abas ókkol tuillé, héeñtte sáde UN Human Rights Council e sáde yiánoré jenosaid bóli hoiyóre zanai diyé. Toi 2019-or mazé Gambiyaye sáde añárálla bóli Bormar against ICJ mazé case file goijjé. ICJ r full form óilde International Court of Justice. Gambia and Myanmar are parties to the Genocide Convention. Aung San Suu Kyi sáde ICJ mazé zai hoiyé de, toi yián sáde jenosaid noó, ibá uggúa sáde militarir operation terroristor uore. Lekin duniyaye yiánoré inkar gorí baade sáde ICJ ttún fúnai diyé de Ruáingaré protect goríbolla hoi, Ruáingaré ziín soler iín sáde 6 mace 6 mace ICJ mazé report goríbolla bóli hoi ilan gorí diyé. Toi decision yián sáde añára Ruáingalla ekkán zitibolla ekkán moka accíl. Toi Bormaye sáde héndilla dóri report ókkol foóñsa cúru goijjé, lekin militariye sáde Aung San Suu Kyi re hamottú lamaiyóre ziín power accíl iín sáde militarir átot loi felaiyé. Duniyaye sáat accíl ICJ ttú ziyán niki faisala fúnai diyé, yián mumkin solibó ki no solibó. Tóile duniyaye fúnat accíl, añára entezaror mazé accílam. Bormaye sáde power átot loi baade sáde aró ekbar Arkan zobinor mazé kobza gorá cúru goijjé. Zeéñtte kobza gorá cúru goijjé, héttu lóti añárattún ziyán niki ummid accíl democracy bóli hoi, yiánor acá sáde aró ekka duri giyé. Militariye sáde noya noya kanun ókkol baindé, zendilla niki Ruáingga wafes no aibólla, Bormar mazé héndilla citizenship no dibolla, no honó ekkán kesor faisala goríbolla, endilla endilla kanun ókkol baindé. Toi baade sáde Bangladecor sorkare sáde manúic ókkol bácon cóoror mazé loiza cúru goijjé. 2023 foijjonto kes to soler, lekin faisala noór. Bormar militariye iínor mazé honó diyan no der, honó amolo no gorer. Ere bútore añára koumottú kessú demand ókkol soler, zendilla niki añárar decór mazé añára wafes zaibolla sair, añárar gór añára wafes sai, añárar zomin añára wafes sai, ziín niki añárattún Moge hári loi félaiyé, Bormaye hári loi félaiyé, iín añára wafes sai. Hár eggúa kemottú sáde ekkán abas aittó, hondán héen hoilé añárar decór mazé añáráre wafes de félo, añára thiañ no sai, foicá no sai, añárar zomin añára sai, añárar kúci zindigi añára sai. Bormaye hoódde tará zaga eçé nái, Bangladece hoódde yián añárar zimmadari no, duniyai táikki nizam mari. Fottí ek bosór 25 Ogostor mazé ziín niki añárattún guzori giyé dé dukkór kaháni asé, iínore sáde añára yad gorí. Na añárattú passport asé, na añárattú citizenship asé, na añárattún honó ekkán decór thíkana asé, na añárattú dec asé, lekin ekkán nam asé, refugee. Zetarattú niki gura hale gór félai, bari félai, dec félai dó foijjé, taráre zodi tuáñrar dec hoçé, tuáñrar culture ki fusár goillé hoi no fare. Añára Ruáingar hotá óilde, añára sirif añárar decór mazé, añárar zominor mazé, añára cúndor gorí táibolla saidde. 8 bosór ói giyói kes yián soledde, honikka kessú gorí faijjé né? No fare. Añára kessú insaf faiyí né? No fai. Kessú bodolle né? No bodole. Kessú kaháni ókkol endilla de, maincé fúne, fúni baade kaháni hín forai féle, sóiyi no de óite gile. Ar kessú kaháni sóiyi kaháni óiye de óite gile, kaháni hín zindigi bór kiyamot aiyé fán no fora, ziín niki añárar uore soli giyói. Óite fare insaf deri gorí faiyúm, lekin zedodin añára zinda así, etodin añárar acá ummid fúañti tákibo. Ki buzó onora, duniyaye añárare insaf di faribó náki no faribó?